Minister Suzy Romer tambe a hasi su komentario hopi importante den medionan, kaminda ku el a splika ku mester kuminsá pone òrdu na Kòrsou, spesialmente riba gastamentu di plaka. Mester mua e matanan pasobra LVV mester mua sierto mata den su openbare werken ku ta kai bou mi, mester mua mata ban sinta huntu wak kon nos ta parti e trabou Of si bo ke tur e trabou tambe bo por ñe, si bo ke nami tur e trabou tambe ta bon, pero ban palabrá Kon tal e trabou ora si? ken ta mua mata, pasobra mi ta haña ku ta un dispidimentu di sèn si nos pone poko palmu, anto nan ta para daña, seka, kai abou. Bo ta kore riba Caracas bai wèg, Matanan ka keda plantá masha bunita ta para seka pero e awa dje drip system ta kore riba e asfalt dañ'é. Awor mi ke men niun hende no ta mira e kos nei. Dus mirando e tipo e kos nei, e desorganisashon, mirando kon sierto barionan nobo ta wòrdu trahá segun mi muchu riba otro den e kaya ni tin loke parker, unda e bèrdè ta, unda mucha tin ku hunga. Anto mi ta bisa, No, segun ami, Kòrsou, anto ta bai pa mi portefeuille so mas, e portefeuille a duna mi e oportunidat, pero laga nos para ketu, anto laga nos ordená nos mes bèk. Ke men laga nos drecha nos paña na nos kurpo bèk, laga nos drecha nos kabei, pasobra eigenlijk no, nos a bira mene un ken ku ta, ku ta hasi Kiko ta? Ya, kon ku ta? Anto ora bo biba asina ei, en bèrdat bo isla ta bai atras. Anto tin pakiko, pasobra Kòrsou semper tabata un joya, anto mi ta kere ku un esfuerso komun, huntu, nos mester hasié huntu sí, niun hende so no por, un esfuerso huntu mi ta kere ku hopi lié nos por pone Kòrsou na òrdu bèk.